Whauawina o le aunanga lau EFKS TV o le televisa lau ainga ma le tātou porkalame Afiafi o le Suluaulama. Te ala i titi le tūla e 5 minute, ia tau whale tonu le paua i nei le tātou whale, ia ma le tātou fisau tū, ia o le ala leo tau whale tonu atu le tātou whasara launga i nei i minute le ima mawatu, tau whaatūlanga fu i toi whaatūlanga le tātou masini. Ia au ina atu ai le tātou whasara launga ma whaau atu ai lau onanga le tātou wala ata le EFKS TV, a whaamalu atu le tātou tunu, ia ona o le whale tonu o le tise, ia whale tonu le tātou o nanga i nei minute, tuana iatu, ia whaaftai o le toi, whale lea nei vaenga, ia tau whai atu le tātou porkalame le Suluaulama, i le nei vaenga o le Afiafi o tātou tū vaema ia o ke topa, o le aso tolu le nei o ke topa, i le tātou whai ngā malanga, i le nei fo i vaenga o le tausanga, malo malanga, tātou atunu, ia toea o ke topa Novema, ia tātou Desema, tātou whātou fo i le luafe lua, malo le folausi o tātou atunu, malo tau pati, ia o le whaamoe lawa i le tātou porkalame Suluaulama, o le whaamalo i tiu te mwhaiwa, sa whea ngai e masi o tātou atunu, i le nei fo i aso, po whea lawa sa pūno wai, sa tina e ai, sa ngalue ai, whaamalo le ono sai, whaamalo ngā lulue, malo tau pati, malo whai o le whaiwa. Whaamalo le o whai ngā luenga mo lātou tiu te whai, le aso nanafi, i le aso sa pati, o le aso pa ia o le li, i le ngata i le fola ina, o le fionga pa ia le atua ma le launga ina, ia ai whai e fu isina maro longa tātou mai whi au mga luenga o le vai aso o te atu. Whaasil ngā malo si tino, ma le whaasil ngā malo si le nganga, ia te pena i tātou a fu i tātou tūlau tū vai mai i le amatanga whi au mga luenga o le nei vai aso. Whaatai le lofa malanga leo le tua, ia maua le soifua e whaawai tiu te le nei aso, whaatai fo ilo nā lofa malanta i ta inga. Manatu le tātou porkalame le Suluaulama ma le tātou au nanga EFKS TV, manuia whi au mga luenga sa whi ngai ma le tātou atunu i le nei aso. Whaamalo atu i whi au mawhai ma tiu te o whaiva ese, sa whawhia ngai ma le tātou atunu, whaamalo le kālesia o lātou tiu te talo, lau whai ngā luenga, sungai tō ina mo lātou whalitua, whawhia ngai mo lātou whalitua, iso se whatawhai taulanga, whaululunga e kālesia ese ma lau whai ngā luenga. Ia o lo whitai tunga o altara leia le li tātou atunu, matunu e mau whaamalo atu tātou porkalame o le Suluaulama, i le nei Afiafi whaamalo fo i tiu te mawhaiwa, ese sa whia ngai mautou, i le nei aso whaamalo fo i le au whai ngā luenga, sungai tau ina, mawhalitua, ma le whai ngā luenga, sungai whawhia ngainga, sungai whaiwhi au, sungai au au, ia tu sai ma le mapu mai, i le whono le kālesia le nā fo i vai aso. Whaamalo atu le tātou porkalame, ia ato nua whaisina malo longa, ia wafu waru fo i le lava yaso whea ngai e ma le whono le kālesia, mana atu fo i nisi sa si mai o lo ia i pel tātou atunu, ia mafuta atu fo i nei a inga, ai le ito e tali watu e peo na iai nei vai tau, ai whaamalo atu i tiu te mwhaiwa ese, sa whea ngai ma le tātou atunu, whaamalo le tu whalo le malo, whaamalo le whionga le sui pāle mia, la tō lo whaamuli nei vai tau, le ngata i lea o Minister Kapeneta, Minister Langolango, whaipule umo le whono uso le atunu, ia le taitai o le tuangai, ia whapea fo ia whionga i li whaipule o le vāanga whaupwhai, o lo ngai al tātou malo, o le whong whitalai, ma le sui whong whitalai whaamalo atu le tātou porkalame, ha o le malo, ma le sui au, ma siofo, whaamalo atu i tiu te mawhaiwa sa whea ngai i le yaso, whaamalo fo i nisi vāanga o le malo lo malanga, tonu le maua pea Australia le malanga le tātou malo le vai tau, ia whaamalo atu fo i le malanga pea whapeo maua ma le tātou whasaralaunga a sau se taimi, ona e pea o nei, o le whanga solo i le whamnatuina o le ona sultau sanga Singapura, i Australia, i le tātou pitonu le o Brisbane, po Brisbane, i le Samoa, ia o Brisbane o whatau nua le vaenga le o si Singapura, sau se taimi, ma o sato fsota inga, ia ona tali watu lea tātou matamata i eipo a whamnatuina o le si Singapura, ia tātou nei tātou tangata foi mana tamwhanau, o lo o mau le vaenga o Australia, ai wha malo atu,
tiu te mwhai wa sa whengai ma le tātou malo, wha malo i whau lunga mtanga luenga le malo, ma whenga luenga uma, mtanga luenga sese, mtanga luenga tu mooti, ia wha malo atu le tātou por kalame i le au nanga i le nei aso, malo lava ngā lulue, vai malima i le tātou malo i le wha i longa, wha i tinonga o tiu te ese, o lo o whenga iei, wha malo i le au mātutua, o le au sina i tātou a inga i maota malawa le ngata fo ilea o le maota i mapu i whangalele ma le maota i motele salafai wha malo atu i tiu te mwhai wa tāpua i sa whenga i mautou le au mātutua malo lava ngā mo tāpua inga o lo o manuia i pēr ia tamawhanau i sa monei mātunu e mamau i e fo e tau tiu te whai ia wha malo atu le tātou por kalame o le Suluaulama mo utou wha malo le au whanau a onga uma fo ia onga le ni aso ia a tonu sa to anga to le onga mo me anga fa malo foi matua la to tiu te fai o le molia to le fanau mal to mai la fiafi e mana to foi o ta pena ni si matua molia to fanau i tutorials ma senga fa o popo a onga ia na foi o nai na fa tali nei fanau malo la matua tamam tina ia le ba ainga male tamu fai inga nei tatou fanau e ala le ola o ina ia ai kalo sia o ia la to ma fau wala ta mai su e ngā tātou whanau ia fai se ai le ngā loe ngā mātua o lo whaatino pēr ai wha malo atu ia tūtou i whenga iai ma o onga wha pēr fo inai mātua i la tau tiu te whai i le aso ma le aso wha malo le au tautua no whatua vai tautua nei tātou a inga wha malo atu ia tūtou a tonu fo i mapu mai e ngate i whi au mai uta, ia po ngā tai ngate i whale, po tafta wha whale fo. Ia wha malo atu le tātou au nanga, ma le tātou por kalame o le Suluaulama ia te utou, o lo tautua ina o tātou a inga ma vai ale au mātutua, ia a o mai le si vaenga ngā lulua i nei le malo, ma ngā lua ngā Missionary Company, a wha malo atu ia te utou, ia utou whai vai se ese, sa whea ngai ne yaso manatu vevela ne yaso, vevela le la, ia tonu sa fai mapu le paolo ia mau e fo singa fa asili malosi fa wai tiu te sa fai ngai tātou ne yaso o le fa malo ia tutuila ma manua ia mo le fai ngai ai matapua inga le yaso ia wale aso sa pati nei le ngata ilea ia o wai ma lai tulangi Amerika, Kanata, Alaska le tulangi na ia fai ngai o tau ma le aso sa le aso nei tonu sa maua se fa singa malo silenganga wa fa wala fa ngaluenga ia fa pe foi malo longa fa sa pati malo lava malo tapua ia teutou i le fenga ia ma sa pati ia mau sa singa malo si ia wa fa au ngaluenga ta pena tu ia mo le vai so fo ia le wa makan ma ko vai so le nei ia so fua ai fa malo lava si tatou tonu so se paanga le tātou por kalame o le Suluaulama, ma le aunanga le EFKS TV o mau le tātou por kalame le Afiafi, i lo maota ma lo lawa po lunga o penga te whailangi, ia tunu e mamao, wha malo atu le tātou por kalame le nei, po le ale taimi o le aso le te mau, ma le tātou whasalonga e tunu e mamao, ia malo lava ngā lue, wha pefu tā pena o le alue, a mata ngā luenga, ia wha malo atu foi, mo ngā luenga o lo whenga iei malo o na sa, ale ko anga ile whainga luenga ia whale tonu fo il mesau tonu pe le to anga whainga luenga misi lo whainga luenga ia whale kongu fo il peyo ka kop ai ma lola wanga lulue isi o tātou atu nu pele o Samoa o le whama lolna ai manatu la te langona ai wa mo se fsota inga i il tātou visa autu ia mal tātou male tātou male awaenga le lo whengai male tātou fu ai i Brisbane, Australia, manatu foi. Ia manai foi sisila male tātou atu nuu il tūlanga o laua il po kalame le temi nei pea na amata mai ale tae au ia te langona e pe o te ere lima te langona laua a tau whai ui ul temi nei. Ia manatu e mo le whaftai le Pacifica TV and Radio tau whai male tātou fsota inga ia walau si la fia o le whamna tuina o le sisi ngā fua o lo whao au pēr. I atu nuu fo e mamau, ai pēia o sunga ia palauli e tau le pini, nae tua i le foe, ia ma le komiti whamalo atu le tātou por kalame le Suluaulama ia tautou, ia le ngafa ma le por kalame le nei aso, wana ia le tātou malo,
manatu sisila mai tatou atunuu ma tatou paanga ia o se vaenga le polkalame o lo ia le tatou sisingafua i Australia i le pitonu o Queenselani i Brisbane pe ia o Pioneers Oval na fai nai Pingli i pitonu o Loken ia na fai le tatou sisingafua ai mai mo mai ia ona toi foi mai foi le tatou polkalame ia fa wa watu le ile ne Afiafi le tatou polkalame le Suluaulama se silsila nei ile fa manatu ino le sisingafua a le tatou pitonu o Brisbane i Australia. Ole nei grup molo to silafia na fava ina le lua tau sanga la vale na tau lu mai le fiona ponti ya Australia nei ya masio fonto mai tana fava eloni ya sivan nei kasi le se la pontu tana ya ke ya kasi ko lava ma ya ibe wa ya iniso anum kanau ya tau lava le tau pati patas tanto tele sila tangata olo na faya le nga nuenga kanga tale ole a oina sau na fa Samoa ele ngata ile ai fa matala le winga ole a pese na le winga o fena mo mai ai sima le ala o te bala watu ile tatai ole tau pati patas la o fionga kuai le lani oleh tangan man. O ya yu mai ini mai dele. Le apiong le apu lang la Samoa. Le ngata ile oni fale la tai. Le apiong le atoa o le apiong wai koi. O Samoa. Le la Samoa. Ya. Ele ai se api tangata ilo. A upulava. Te tawana e whaino lau tangata. Iau na sila pia le Samoa. O te wala watu mala u. Ulo wanganga pa alalo. Na o fionga ponti pa iol. Ai na salvalas. Wala man pa itawina na tupe. Ai a fionga mai. Tawalunga pa piang al taupat.
Alo whaptai leo whapipia te pati, alo fwoi tā pena ele I whaingo fia lau tō tā penanga peo na mai mo atu le. A tātou malo whaputoa ma le au malanga mai Samoa, whapese po ile mamalu ile tātou whanaulia. Yo mai leo le tātou whapipianga, sao ni mai, ia le sao whanga I tu malo, 5 martasi. Sa whanga I tu malo 5 martasi. Tonu lea wa o mana pailango le so o manu foi o paia o le ia se o ngā sami e ia sa sa le ia e leo manatu e whawhaingo fia so mātou tala tuti te moe le tātou teimi lea ngā iei foi fua fuanga o le Afiafi ono e leo manatu taua ina a whailo le wao tamatai ina ia manino ia tūranga o le mātou kau mu whai atu o le sa whangare nei e tu malo e 5 matasi e na ua tau peo mai le tātou whai ngā malo e telo taimi mawhatia sa au maa ai maso le tau whatuina ia ma tau sui le ula ina ia tūla I se whai ngā malo e na walu suatanga o le matele ia sa whai ona maua se avanoa e lango a wasa whanga I tu malo e 5 matasi ina ia pape nao na tango 5 lo tātou pati tu lau le pai o Samoa o na laso tu tasi o tu whātisi ai pati tai kasi ai na ia ala manoa o le whamanino nei aso a wātu langa o tongina o whamsinonga o loia matulanga uma o le tulanga I whaleaka lo na lua e eile na fionga I a fui maona tō whā whale ali mua Susana Malaysia o lau ni tolu o senele Suluaulama Brown vai singano mua a inga aiki o whale se la mua o ti asua ale pata I tupa I lalo le sina Nielsen mati telea ngā ngai whamaunga lua Susana sewa muli ano ama mua poa o tele sen te leo whale ali lua ia o leo ia lua ngā poa ia le fionga ngā ptasi a fuimonan a tau wha ia masoma tau whatau wa o le amnoa nei e a o sauni ia se tamu whainga vai a sao whanga e 5 sumantasi a tu whatasi e 5 le whamoe moe ma le awa o maa o le tātou pāti le awa tu e foe e le nganga mawalunga sa soson mai le tātou matai le ala tātou mai le sa whanga o le mawhtanga tina a le awa na awa le filo ai ia pai e sa whanga ia sawia
Balola mapaktai kakanga tumalo 5 matasi. Malo. Aya tau mwhai atu ia, o ka ulunga, sa whanga 5 sumantas. Kalau atu mai whalalu, a whaia o le te nei, tau tono o le tu lai, e whaipore e wale, e malo o tu lai.
le tātou siwa Samoa whatasi nei. Ei, i tu malo lo tu lai mai ai, sui o le malo o tu lai. Te whas, o le tātou siwa Samoa whai whatasi. Ai wala watu le whionga te telefoni. Le pai o le whai ngā malanga. So mai a whia mai, tala mai o ao. Sau noa le tātou siwa Samoa me le ngā whārala. Mari. Ia o tātou lata mai lama e whai ungo le tātou whamamoi. Ia a Ieisis whawhiawhianga ua misi atu le tātou lisi ia pēa tō sirifia le swinga whawhosei wa iai whamamole e longo mai ai le ia o a tātou le whai ungo le tātou whamamoi. Ya, boleh keluar pastai tele lama. Ai tau tele o mai le. Vai loina foi o se me alofa ale komiti o si Singapura ia mo ila tu o malapa sa ngapatia kalisia maftanga ia letula ia sino minute na mana se ia batu le stasio company o tau pai mo tono tatu tunu Commentation Royal. Ya. Ya, saya lagu malam no. Cuma nato le tutu mau ya se komentalan le vai ngole Afiafi le tutu mo ya tatu time. Na mau po yo le alfa mese po ya la pena malanga. Ya mo no fatu lo sungole ile pa ya la pena luenga ale ngata po ile pa ya la malanga o faiona. Toi tau nu mai tatu ma foto tatu si neva e mo ole Afiafi mana tuina ia le tuto tasi o tatu atu nu ia wala ngase leo neva e mo tai neva ngale aso
ia ona le whaalawi loa ina fo i o se au nanga o lo tō atali i Samoa. Ia o au ne te eksingia lo ne tangata lo ngiwa o leota maunu sinau mea tau pau. O te sau mai nu e lata lata i le taulanga o ti avea ia masala mumu. Aua ole a sui tonu mata ni nei vanga le Afiafi o le whaalawi loa ina o lo ngaluenga. O au se tasipoi o nisi o lo ia o lo ngalue nei i Australia nei i Brisbane. O wā ia se tamawhainga mō tātou tangata. O te waia ia tangata o awhia mai o lato ngaluenga, ta avale ia ma o te waia hoi insurance. Ia o waia lofa hoi nisi o tātou tangata o tō ai mai Samoa. Ia waia ngaluenga whawaitaini. Ia saustaimi o na whaiatula ia se whamatalanga i nā vaenga. Ia nā le whaalawi loa i na Samoa. A iai se sia mana o mia sosoani. Ia olo ia ia o whale ia i tuai nei. E sua tuai, matala tuai o au. Ia a wāse sosoani mō tō. Ia lauri o tātou wholo o suafale o se turi o vale. Saustaimi ia o na tā lea o na tuatula ia se tualalo se atari i. Ia wāse tamo whainga mo nei o tātou tangata o auto waa mai Samoa. Ia nau lava ina ia alu i ruma ia tātou tangata i nei atunu o tātou noko mau ai. Ia ai ia manuia tene lava ia le whamanatuina o tātou whanau. So i fua mai ia manuia whaftai. Ia. Ole se vainga le nai le por kalame le whamatuinga le tuto tasi. Whea ngai ma le tātou pito nuu i Brisbane i Ausitalia. Tama whanau fo le tātou atu nuu o lo au mawai. Ia whamalo atu tātou por kalame le Suluaulama le vanga le Afiafi. I le whea ngai ai ma le tātou por kalame le sisi ngā fua. Malo lo to nuu. Tau te nofo e nā tu nuu ia nai tau te tau mwhai lava ma tili alu e whamanatu tātou sisi ngā fua. Whamalo lava lo tonu i tama whanau o tātou o tonu o lo alala le nāpi tonu o Brisbane, Australia. Ia tonu fo ua whaisi ngā malo sili nei aso. Telefon malo la tonu pena mātou atu. Ia o autova ai fo mōl mawina wha mōl nei aso whaftait komiti. Ia komiti o lo whafoina ia le tātou porkalame le sisi ngā fua i Brisbane. Ia le ngata fo i lea. Ia o le sunga ia whionga ia palauli. Ia i tina o lo o tū le foe. Ia wale funga ina o le wha moe wha malo atu tātou po kalame Suluaulama. O le wha malo mat whaftai i le tātou waenga le o le Pacifica TV and Radio. Ia maua mai le tātou wha sota inga. Ia wafo i le sila fia le tātou o tunu. Ia i nei Samoa ia waenga fo o lo o tutupu lapi tonu a tonu fo yo maua i nei tau ainga maainga ia o lo auto vaane e whaatino nei vaanga ia whamalo i le uso ia le ifi pine ulo fui maono so le whakoi wakule ko inga e se le poko ko inga sa so le malo uso a tonu manuia mai ia malo fo i mo lango ina o le whamoe si o tātou tonu whamalo le malo malanga ia la fionga le lauli le male toa malo na waa mal fal tua malo na waa ia o lo fai nga malanga o lo fai malanga ia ile o lo awail tātou por kalame e pe ona ia ile nei vaenga le Afiafi a se vaenga atoanga o por kalame ia o lo a fa awa tuail tātou por kalame foi le sisi ngā fua le tu ina tu ia sfarele ia solulu taitasi ia o le a
au ili le to ini si vai ngal por kala me pe na ye pes fa Samoa ma fa fianga mo lo sil fe fo ia anga ia il tato por kala me na si Singapore il fa mo o Brisbane e pe ona fa tino ina ile asol nei ia e malo lava il tato tunu o le taulongo lava ia le tato Suluaulama o le saunga le mu fa pe o ta pena ia il fale tau tu nalo saunga le mu lunga le tele ia ma vai ngam fa pena tau ave file mu ma fa to ma fa tete lo sa ia fo manga luenga le aso nei to fa la ve se fa la ve le ma lo fia ia ona u fa ta mala tato se tau tu na ne lava tau ave ino lo ta vale vai ngol o tele lo tau fa ia nei nga luenga ia se si la ne ia ia nei to Afiafi se fa la ve ia fa fi tauli au uma fa au ne yaso ave pasi ia malo lava mo fe amunga luenga ave ta vale la ititi fa malo atu ave kiliva ave loli malo lava mo nga luenga fa tino ia ala tau ave ino ta vale so se tu a kongu fa fe kai pe a ko fa longo mo sika i kula fongo le wala ni yaso ia fa malo atu tiutim faiva ele ititi le ta ual to au nanga fe ave inga ole mamalo le atu nu iso se ala e te talo lava ta to por kalame ia se I tau sia lava le saunga le mu lau tele a saunga le mu oe malau ta vale saunga le mu foi le stangata malanta vale mal tangata la sa vali lungo le wala manai fa nau la o le aonga ia mai la to umo lo fa so ina la o le tele ia ai o le tau longo lava le ma le tau tu ala lo ta to por kalame ia o lo saunga le mu ai mai se lava le tau ave ina o lau ta vale fa malo tanga luenga o leo tanga luenga o le fale mai o le fui mu o ofisa le vai o le ofisa le tisele na pe mai nei matou pau to yola ia fa pe ia le vai ngalai o le mai tau fa malo ia tu matai tu ina o le saunga le mula telo le tunu ia pe fe ni fa la vela fa fose fa malo tu ia tu malo ngalue I mai ai fa ululunga ia se yo la vela fa ngalue ngalau tele fa malo atu tatu por kalamel Suluaulama ia te utona una ngai ese o lo ia I tatou tunu e manato lewa ta pena mai tatou fai ngaloto le ne Afiafi o le tatou tofi o le sunga ia niu tu ia tu ono semo o le sunga le fai au po le au I mai malua ia male kale sia I petele e mafou I vai tele lewa ta pena mai ai tatou fai ngaloto Afiafi mo le nei fo yaso I pe ona fa o I pela o nanga EFKS TV tatou whainga lotu I le taeao ia whapea fo I le Afiafi ia tau ina mana lau Tapuaiga le atunu pele ia whapea fo I ona alu loa le wheau o le tale lei ia o le a whonga ina e lana uauna I le tatou whainga lotu maua ni manu ia walawa le tatou iai I le nei vai tau mai le atua manuia le lau whaafonga anga ia whapea fo I le tapenanga le tatou tofi I le tatou Tapuaiga le Afiafi la so mai ia nei wha evangelia tupulanga televou ia nei vivinga o le atua tali ai ia le tatou whainga lotu pe a tale I tūlai ono Let's
nei mai mau lava awa ona maluanga fola au fasaina le moa se mea na o le tuala fata waina lo wala au ina ana kongi matatalo awa lava nei ngalo oh God never us oh God oh let's do maui let's ama Suluaulama oh la ia fata waina mo oi malenga luana ia fa atua tuile atua yes I'm a no all the to mo kirito fa moi mai ala tu pulanga no so ia no tu pulanga
Tātou Tapuaiga I le atua. E le ona vi atu I le alii, ma ia whai pēsenga I lo suafa le sisiri e se. Ia tau atu le tae ao lo walofa, ia tau atu fo I le pō lo whamaoni. O le talo muna ngā pa ia, tātou wifo ma tatalo I le atua. Le alii lo mātou tua sisiri e se, o le atua pa ia ma le atua mamalu. Le atua lawa fio ao na vi ia ma whanene ina. O au lawa fio lava o le manuia ma le pongai o lo mātou wola. Mātou iai ni Afiafi le ia I le manuia ma le mātango fia o lawa fio. Mai ai o fe au ma ngā luenga o tiute ma lava singa o le nei aso. Sa au ni mātou e vātou tau langa o le vi inga ma le whaafitai wa o te tau ma ono mea I lawa fio. Pangala le alo mātou atua. Mātou o mai lava mano mātou ngau I ma le mativa whale nganga I uruma. Nara leo mātou mua I te talo ai, au mai alo nganga pa ia. Tai tō ruaina I mātou tai tō tasi. Mātou whaere ne Tapuaiga I le moni ma le whamaone e te tau ai. I wai mea uma le whasisili ina ro vi inga e whawawau. O mātou te talo e alatu le suafo Yesu ro mātou ali mo ro mātou whaolo. Amen. Tātou whaitau le tuspa ia. Tus whiwhilia mo le nea Afiafi o mau mai lea I le whenga fau. Ngā luenga la apostolo no mta upe sumane valu. La au whaitauina mo le whai upe sumane valu. Te ia whangata mai le whai upe lua sumane tolu. Tuso ngā luenga no mta upe sumane valu. Te whaitauina mo le whai upe sumane valu. Te ia whangata mai le whai upe lua sumane tolu. Whaafonga mai au awhianga pa ia alo tātou atua. Ono whopea pauno I aso e tele. Ono wha vai ai tūlea o ia I a uso. O lātou whola watu I suria. O I lātou ma pisila ma akula. O ana sele ma maro na naunu I kenikerea. A wawa whaila na tautonga. O I ngā tai o Efeso. O na tuua lea ia o I la ua I lea mea. Au uru whale o ia le sunako, whalafulafua I mai utaia. Wa I oi lātou ia te ia toe nofo I na iona aso, ma I lātou, wa le mawhaia o ia. Ina o le awha ma vai o ia ia te I lātou, wa whape atu, o toe foi mai ia te utou, pe a whina ngaru iai le atua. O na tuwa atu leo ia I Efeso.
Wo atu I Kaisareia. Wa alua e mau folo fatu le kalesia o na luifo le o ia I Antioka. Wa faipo foi o na alua tu le o ia wa alu solo I le nuu o kaletia ma ferukia wa whamalosia e ia le au so uma. E whamanua mai le tu o le tātou whaitau whalongolongo ia na whianga pa ia tu mau pe ia te ia o na vi inga nei Mr. Yo o e whaavau rama. Amen. O le launga le sofa mamalu o le tu o le tama le alo maranga pa ia. Amen. O le matu o le launga ni Afiafi ma le tu sa whaitauina ma le whengenga fau. Tu se ngā ruenga na wa apostolo na mta upe suma le valu. Wa wha ngā ina le whai upe rua suma le tolu e whai mamatua. Wa whai po foi. O na anu le o ia. Wa alu solo le nu o kaletia ma ferukia. Wa whamalosia e ia le au so uma. Mna tua tua le launga me ni Afiafi e whapea. Whamalosi au na ia tupu pea le talitonu. Whamalosi au ina ia tupu pea le talitonu. Whai mai e lava taimi e la ngona ai le tino me mawhau le vai. Wa mo mi ai sina malolonga. Wa mo mi ai tangata le whasiringa malosi. Ai me sei lava pe a fai fa o pe no sanga I maninga ruenga mamafa. Ia po di fa fita o di fo I o le soifua ma le ola. Tani fo ringa fa pe fo I la ngona o di soifua ma le ola te tonu o le tangata I le atua. O le mea mautino lava. E sai me vai ai. Tai me tau au ina solo muri ai ma tau se tuanganu le soifua le ola te tonu o le tangata I le atua. A wa fo ia le fai mo fia le tau tua vai mo le atua ma lo finangano. E le o se vanga I lau fau manu. Wa e tupu pe fea ma fiso wa ina pea I te au fativale o le olanga. O fita ma whaingata o le fili mana au. O le tia polo fo ia le malolo. E a ngai a le soifua tau tua ma le ola tau tonu o le tangata I lona atua. O lona winga e matua mo mia lava se whaamalosi au. Se whaamalosi au ina se I toe so o le whau le malosi ma le sila fia ma le loina o le atua. Mo mia se isi malosi whasi le malosi e whaamalosi au. E whaatupu ai le moe fau. Ina ia mau waa pēr le tali tonu ma le whaatua tua I le atua. Whaapēr whaamoe la apostolo Paulo. Lo atangia I nere tau whai unga le maranga Faamisionare no lua. Whapea nea matanga o le maranga Faamisionare no tolu inu ese. Nea peo na mo le maua ise vai ngana matau pe su valu e tusio ngā ruenga sa whaitawina ma le whenga fau. Ua tu ua I Paulo kore nito mo na nau whaata se ma pisila ma akura mo Yerusalema. Ma whaauaua I Suria I Antioka. Sa afea Efeso mo le tauranga whaitu maro Roma I Asia. Le no fo sa ta vai ta se fe ta wa inga ina na po. Sa tu I Efeso pisila ma akura. Ai fa wa u malanga Paulo I Kaisareia I Yerusalema. Sa tu ua Paulo I Yerusalema ma toi malanga I Suria I Antioka. Ila na malanga Faamisionare no tolu. Ni na toi o ai Efeso ma fa wa I Kalitia ma Ferukia. O pumoni le fai ngo fie fai malanga solo ai apostolo. Pa pe niso la ke usiano talu de tele o fa fita uri na o po. Pe tai eu ino o nei mau fa fita uri uma. Sa mo fai lava la apostolo fai malanga ma fa mo lunga. Ia fai o ia manisio la apostolo fa malosi au le soifua. Ma lo tai tonu mo la to mo wa ve ma ke usiano le nava I tau. Si la fia le lava e pauno. Le fai ngo fia la vea ma ke usiano tai tonu I le atua. E fai o fa vita au le stupu le roto I fana le o fa tua. Ai fa pe foi ma le vai fa foi le mawa o se. O tali tonunga ese ma le malosi o purenga le malo o pe o Roma. Mai ono fa vai ai le soifua ma le o tali tonu o la uso. Ma le o ke usiano fa tua. Dala leo le fai ma masani a Paulo. Le malanga solo mai lea ai. Mai lea taulanga I nu ese.
O le wha mo i awa nei ngata i ana sa talo mana tusi a warofa. A ia vea foilo na o iai ma au wai mana uso. E whai ma wha mano si au e ua tari tonu i lea tua. Ma fuanga rea whai upo e rua su me toru o whai nei mama tua. Whai mai. Ua whai po foi. O na alu lea o ia. Ua alu solo le nua kalatia ma wherikia. Ua wha mano sia e ia le au so uma. Io e. O fa malusi au e ala le au wai ma nofo ai o Paulo. Ma filafla fai ma la uso kerisiano. O la amania ino la uso kerisiano. Fa pea foi non filia o nisi le ngā ruenga. O lo nā mana ia o anga nuu ma tali tonunga o tanga tonu ese. Ai meisio le fa tau nuu ina o maa vaenga ma tau tonga. Pero sa tu maa vae ma tau tō ai ma la uso kerisiano o nu ese. Fa malusi au. E ala lea o ino leo kerisiano yala o le lii maa o nga sao e winga ya Yesu. O upu tala wha malosi leo apostolo ma fsoaswani mo leo whatua tua. Ai mesi ona no whaanga mori po mo i nato uma wa e watari tonu i lea tua malo na alofa tu noa. O tato atu nu ue whapea le kare sia ma sasitasi o maa ua ne sauninga ni Afiafi. O lea fo se wha manatu ma se whi au o tala le lei mo i tātou. Tā ua tele lau wha manasi au ne ia tupu pēa le tali tonu. O le wha moe i au nei to i langalo so ke usiano i le wha vai vai. O ne i ruangia le so i fua tali tonu i le atua manisia o ngase sei. E taita i sei nai le o le tali tonu i le atua e peona iai nei vai tau. Ia o foi nei solo muri o le tali tonu. Ai ko tu lu man pea. Tu salaba po afi ta ma fenga ta o le oranga. O fa mo e manino pea le loa ma mala mai le tua. O lo tatou te tonu muri ai. Nei vai tau le tele o mau fa afi tau ni o fe ngai man la rolangi. Fa pea fo iso tatou watunu. O fa afi tau ni tau au ina vai ele so i fua ma lo te tonu ke usiano i le tua. O fa manatu le tala le lei. E tā ua tele le tā whamanusi au. Whamanusi au e tupu i pere te tonu ma tū mawai le atua. Ma le whātua tua. Ia maua le alofa mana ngā lue whātasi. E leo le tau mui ma le whaitia ma le tau whaifai. Ne ai. Whamanusi au e o tali tonu ni e sanga tupu pere le tali tonu ma le whātua tua i le atua ma le nā whatu noa. Whamalosi le uso vai vai. Whamalosi le uso atua o yelo mo mia le whasosoani. Wa fa peo na tātou whaia o le mea mautino lava o le amanuia ne o tātou ainga manuia nuu mana atu nuu ai siri ai o le manuia na whi au mana nganuenga e ala na e kālesia o Yesu lava o i o le atu o le tūtangata o le atu anga lona lofa whaari mai le lalorangi o le whamalosi au siri lea mo e o tari tonu ma le whātua tua ia te ia malona lofa tū noa. Sa siri atu na puapua ngā tia. Ino sia ma sawaina. Na o lava le sa tauro. Ma liu ana tue tū manu malo. Manu malo foi lea mo whamalo si au ye wa tali tonu ma le whātua tua i lea tua. Ma le sana mō whamaoni. E lea tua pero na vi inga. Nei ma se o i le whamavau lava. Amen. Tātou pe pese i le tua i le pese wa saunia. Let's
tātou sanga, tātou whaafitai, whātua senga, ma tui nā atua tātou mana o i le atua. Tātou wifo ma tatano i le atua. Le atua tau taspa i ai, le atua le tamā, le alo ma le ngang pa ia. Le alo ma le ngang pa ia. Le atua lawa fio e ure manosi ma le pule au manawa. O le poto sisili, o le leo ma mo sili lawa fio. Le atua lawa fio e ao na whawhitaia ma whanene ina. O le atua e ono ma tatau waivi inga uma. Mātou vi ia lawa fio le atua le ne Afiafi. O wawa tau manuia fi au ma ngā ruenga o tiute ma whaiva. O lava singa fo i sa whea ngai ma o no watunu ma o tangata le ne yaso. A mesio la matanga fo i o ne wa yaso i fi au ma ngā ruenga. Vi ia lava lawa fio le atua. Pāwhitai a wawa furitua mai le malamalama. A ufitia i mātou le pōngsa. O le whainonga o le i umanuia o le ne yaso i fi au ma ngā ruenga e mapuane le tangata. Mai whaiva ma tiute le ne yaso. Whaftai tere le atua. Wasa e le atua au noa ina no mātou wola le ne yaso. Wasa lama le whiri ma le tia apolo. Ai me se foi o malam whala tu whafosei. Petai le li ie i umanuia le ne yaso. A wasa e leo leo le urufafo ma le urufale o ronu. I wai mea uma le manuia. Tu mau pere vi inga i rau fio no mātou atua. Mātou whaafitai o manuia le nei atunu. Mai lava i ona maua te tele, se o lava i ona maua iti. Manuia i ona taitai, se o lava i ona tangata anu le ri e le atua. Ia whaafitai. Whaamalo i roa rofa, whaafitai lo wangane nei. Mātou te tonu pēr le atua e tere whaare tonu tangata. Ia pētai le ri e. Le avea ia whaare tonu e whaimatari pune roa rofa ma lo wangane nei. Aua e whaapare pare mai le au noa. Mea maara e whātiu tiri ngese ro tua sā ia te mātou. Ua tiri na wāro wa lofa ma lo wha maun. Ia mātou whaafitai le atua. Le wa lofa ma lo wāone le whāsoa soa mai le tangata. O rau pure whaitari e le soifua ma le olo o tangata i le aso ma le aso. O mea lofa e te fōai. E awanga lima ina i le olo o le tangata. Me se le atua o le poto ma le ata mai o tā leni maa ngawaa. Wa e fōa i tangata e tau au ngai nai so i fua ma le ola. O le iloa ma le mara malama. O mwhai o tangata no whātino whi au ma ngā ruenga o tiute ma whaiva. Al whea ngai ai fōi le atua. Ma le ola tau tua i rāua fio. Whai la valea ma vi ingo o rāua fio lo mātou atua. Ia mātou whaafitai le atua. Manuia whanau o ro atunu. Manuia a inga i no wha a inga, a meisio lau e kānesia i mori mau. Ia whaafitai tere no mātou atua. Au mai a pere whire e mūri ne atunu, ma ne arorangi no mātou atua peo no mātou iai. O aruenga mana no sisi ese e whaare i le aso ma le aso. Ia la wala o fio no mātou atua. Whaafitai le tere no walofa whaasoso a mai. O lo sosia ma no manuia whaasafua wano mātou wona i le tino o le mawhau whau. Awa whape fo i mea no whawhare anganga. Mātou whaafitai ai le tuspa ia ue fo i mai ate i mātou. Whaitawina e whātou no whorau ai no mātou wona. O suru mo na mana manama i o mātou wala. A o mātou iai le nina rangi. Whaafitai no ngāmpa ia le atua. Le nganga tai tō rua ina le tangata vai vai. Tu musu ina le tangata i mea le lei. A o mai ana mautinoa le mautonu. A mese lava le atua le ola whaatua atua. Si lava na mātou whaafitai o na whautanga e ali a Yesu. O na soifua pa ia, o na soifua ato atoa ma le po nā. Na ofo ina mai. Tōngi ola i mātou male no langi ang sana. Tū mau na o fiore vi inga. O na whaafitai, o na whamanu, o na whanetanga. Nei, ma se iau o i le whawawau. No mātou atua mi o tonu. Muna tū lava i lo alofa manu wang le lei, wa tele na wā mo i mātou. Panga lava lea le tuwai. O le tutusa ma le tali atu o le tangata. E ala i no winga tō ilano i le aso ma le aso. E ala leo le mātou tatano ma whātou ese. Tau tino lo mātou atua i mātou lava o tangata anga sala. O au na leo ngā lava i mātou. Tele me o mātou whale tonu ai. Ia mātou tatano le ie. Whamangalo no watunu. Whamangalo no tai tai. Tai tai whale atunu. Tai tai whale kāre sia o tangata anu.
wa fa le tonu lava I mātou no mātou tu tai tonu fo I ne yaso na matanga ni va yaso e li asa lava mani o mātou fa le tonu mani o mātou se ya mātou wala au I la o fio avale ta malofa si o mai au fonga alofa le fa si fonga lo watu no mo tangata ne Afiafi fa pale mai no fa tu no fa mangano I mātou tai to tasi mātou mauti no lava le di le se mere no e lino no si le fangati o lava I mafaufongo mātou roto si le fio ma lava e la o fio mātou wala au matalo au mai to pa Yesu Kristo no mātou ri no mātou faona no fa malingi ina le sa tau fai mala mama no ai mātou no fa na o san e fai lava le malo no mātou fa mama ina mangano wa sa la tele ma tsoa batu ai mātou no mafanga mafana fana mala o fio o I mātou la vale tu o tangata wa fa mangano ina mātou talo pere tu ai au ina I mātou mo ne atunu mo tangata ia lo le vino loto le salamo ia salamo fa ma ni furi tua le leanga le li watu I la o fio ma faia lo lava fina ngalo pa ia no mātou tua tali manao na o fio e manui ai mana onga tangata I mele le uma tu talo mo fa manianga fa manui no na lo atunu mo tangata manui no tai fa le atunu tai fa le malo tai fa le kale sia le o tangata nu ma tu talo le ia ola tangata uma ma tau I la o fio o mo foi me fa le tangata ya tangi ai le pa ia ma si esi o le mamalu ma le alofo la o fio le tua ia fa manui ala o fio le atunu mo tangata Messi o kare sia te tasi ala lato mo le mau fa wau no mātou tua ia ia no alofa mano wa ni lei fa manui ala o fio I fuanga mo faslonga o tute ma fai varo watino Messi foi o na mātou fa nau I ngā ruenga ma o onga ia I pere lao o la o fio ma le pui ai so I fua ma le olo o tangata ia manui a fe au ma fai vale li ma ia olo tangata ma mātou I la o fio e manui ai mea uma ia mātou talo le tua ia ilo wanga nei no mātou tua I tama whanau no watino mo au mau ia tunu e mau ia ilo wanga nei mana wanofa na tō mawhatia ma mia na visoa swani ne Afiafi le rie ia tulu noa ina le mana whao no la ua fio na tō fo mau e mai o le tina mo le mawhau ia inga mo ngase ia ilo au whaona no mātou tama taro foi mo rātou maua le mata maningi whanoa no na warau pa ia me se o mana whana tū whafua se taro pēro a nganga pai mai a te I mātou e no wha mai senga mo wha mawhanwhananga a te I nātou no mātou tua whatu pēro rātou wha moe moe mo whatu tua I rāu fio le tua e manu I ai mea uma mātou taro le ia ne vai asu mo fuafua whai roa tunu mo tangata I le ainga ma le ainga o lo tunu ia mātou talo ia I le manuia o rāu fio ia te I mātou ne foi Afiafi tō whai roa tunu mo tangata fio mai rāu fio e tai tō ruaina maua le moe lei au lia laso fōa mua a tai au tū mau pere vi inga I rāu fio lo mātou atua mātou talo na rolangi tēro whawhita au leo whengai mau tangata o tau o mwhawha inga o le mativa mo le matera inga ai mai sere tua o suinga te tero te tau o mana whana nātura o le mau whamai wā whaina aere so I fua ma le ora o tangata ia te taro rawa re ia iro au whaona ia te ina to iro file mu sa ile tangata le file mu moni la o fio e manu ia I mea umaro mātou atua ia mātou te taro re ia o rawa te tuuna I mātou ni mo tai ina pera wa tunu ma o tangata ia o rofa la o fio e manu ia ai mea uma mātou te whaia ia o mātou te taro re ia whata si mani tere taro re leo o tangata mātou te taro lava mani whatua tua I la o fio whaia pera o whiringano whai tua tasi no mātou wola ai au ane whaia o mātou roto mātou te taro ala atu le swafo Yesu ro mātou ali I maro mātou whaono au le manuia ma le file mua la o fio le tu le tama le no fasisiri ese o suke wiso no mātou ali mo no mātou whaono le mawhitanga whai pēr ma no lava nganga pa ia tu mau mai le lunga ia te I mātou lunga rau atinu mau whawhanga ma la langi ato
Nei ma se iao le whaavavau na. Amen.
Suluaulama alanga ia te oe le tupu o te ulu fale atu o mamalu o vaaya no loanganga i le lofaya oe o utula i lea maleleo le manumalo e sili lava oe atua umalava matote alanga mavi ia oe le fane tanga ia te oe o le leo le manumalo matote alanga mavi ia oe le tama no te ingo matoloto ia whaapale oi vinga le taulanga mu ia vi ia oe as I come I bow my knee behold my King Savior forever I enter in your face I see love with you Holy Spirit and I will rise and see another breakthrough for the greater one is living within me we will stand and worship you we will not back down in silence but shout your victory this is my song my heart my cry to you let this be a song of thanks the music of my heart let this be our voice of praise Jesus you are my everything I lift up my hands to you and I will sing my tongue le fane tama ya te oe o leo le manumalo matote alanga labi ia oe le tama no te ingo matoloto ia whapale o inga le taulanga mu ia vi o ia worship you we will not back down in silence but shout your victory this is my song my heart my cry to you let this be a song of thanks the music of our hearts let this be our voice of praise let this be our voice of praise let's all on the moon ia via e manatu lava wa laulau sa saa faiva o le talelei nei vaenga le afiafi e ala i le tātou Tapuaiga Afiafi haftai tele i lau sunga i le faifeau lau sunga i le aoao i mai malua sunga niu tuia tua o no semo mai le whakasa petele mafou i vaitele mo le tātou Tapuaiga i le nei afiafi ma lota pena whaftai sa uni
malo launga whaktai te talo. E whano no e ni manuia mo sio tātou tunu i le nei vai tau. Whaktai fo i mo le whi awal talelei ia o tō matau inai sio tātou tunu i le nei fo i afiafi au tātou iai i le whai unga o whi au mga luenga o le nei aso. Tā pena e fo i whale anganga i tātou ia mo malo longa o le pō ia whapea fo i ngā luenga wha au au o le nei vai aso fau. Tau ina alofa mai le anganga o le atua utu pupu le utu whale anganga i lau sunga le whaifi au. Ia wā lava tiu te mawhaiva ai maise lava le wala uina ngā luenga le atua. Ia whapea fo i whamanuia le tāpua i ngā le whalitua ma le whanau tau lua lua i le whi au ma ngā luenga. Molo malosi. Ia wā lava i ngā luenga le ka le sia o tōwhi ai le nei vai tau. Ia whapea fo i wala unga ese. Tau singa o ainga o nuu ai maise lava le ka le sia le atua. Ma lo lava mo le tape nanga mātango fie le nei vai ngā le afiafi. Ai manatu. Nā toi se atu le tātou ofisa au tū. Ia iei nei whaasisi langa whalau i tele. Ia ma whaasara launga o loo iai. Ia wale siri fia lau tele o sio tātou tunu. Request for a tender. Tender for the maintenance of sludge facilities at Tapuaiga and Waia'ata. Tenders are invited from suitably qualified constructors to undertake the above-named tender. Interested bidders may uplift bidding documents from Fiaso Soitamali Siosi or Darren Partly at our main office, 3rd floor of Tuyatua to Puatamasisa Efi building at Songi. All submissions must be submitted no later than 11 a.m. Monday 17th October 2022 in a sealed envelope and must be addressed to the Secretary, Government Tenders Board, Ministry of Finance, 4th floor, Central Bank Building, Apia, Samoa. Late submissions will not be considered and will be returned unopened. A pre-bid meeting will be held on date Friday 07 October 2022. Venue, 3rd floor conference room, 1 Tate Building, time 1 p.m. For further information, please do not hesitate to contact Seuma Loisala Fai Afele Failangi or Fiaso Sotamali Isiausi on respective emails afele.failangi@mnre.gov.ws or fiasoso.coc@mnre.gov.ws. Thank you, Chief Executive Officer. Ia o nai whasilanga ia ma whasaralaunga whalau i tele ma ua le tātou au nanga nei fwoi vāenga le fiafi. Ia wale sila fia si o tātou o tunu. Ai whasalonga o le tātou por kalame le nea fiafi tāle i tūlai fitu o le tātou Suluaulama o le tātou por kalame o le Samoa tau longolongo. Ia tala fwoi vai whanua men tupo le tātou loto i whale i le nei fwoi aso ma le whai unga o le vai aso. So o mai ai ia le tātou nai whawhia fianga. Ia o le tātou por kalame o le lau au sina lango ina e le tisan. Au nanga le sunga ia wafsuanga ma le whalitua ia whale atoa ia i le afo le valu i le afiafi nei ia o le tātou por kalame i le au nanga wawalua lau e whakasa TV ma le Pacifica TV Australia o le Peta Home and Garden i le tula iwa ia wafo ini vaenga tāua mo lo si le fia i le whainga lau tonga la au ia whapea le tapena ina o lo tui whale. Ia maua foi pia ai kia mo le soina o le fale a vaenga mo whapena whai umai leo le au nanga se ata tifanga o te pena o te lau na ngai whakasa TV lango mai il tātou fale o loa o le Business System Limited po le PSL ia pia umal tātou por kalame lea o le Peta Home and Garden ia whamai ai foi leo le tātou au nanga i le nei foi ia fiafi e manatu o le tātou por kalame leo Suluaulama mo le nei vaenga o le fiafi. Ia tau ia ina soso ani mai le nganga o le atua pe a whata oto tō whanga ma malolonga o le nea fiafi. Ia tātou moe miti ia te ia. Ia mo se tātou malosi whaasili. Ia wafo i tiu te mawhaiva o le aso fōu o lo whatali mai. Ia e so mai ai o le aso mai el tātou se i masani na Samoa National Lotto ma le tātou hit free. Ia e peo na masani ai le neiva anga o le fiafi manu e telefa sau ngasi o tātou o tunu tātou toi whela i fōi. I le teme whapene i la soata e au. Ia manuia le kalesia manuia le tātou malo, manuia Samoa i so se mea tō whāsoi fua.
Ia te whatalo whātua fo ni vāenga lea so. Le wōn teima tātou se i masai National Hit 3. Se i numera 5 sifuri martasi le nei. Lo nasa tolo le nei o ke topalua whelua sifuri lua. Whatasi mai fo i malo. Wale se kina tātou maa. Whanga solo se kina tātou maa le nei vāenga lea so. Mana tuatai au le tātou sa. Le osloto. Le uwa se lau ma le 8 miliona tā la. Whatasi fo i ma le tātou pēo pole stofi. Le uwa ono sifuri ma le 4 miliona tā la. O whanei whakaloi tātou por tabs, le whai un whatawina i tua tātou la. Sa iri mai so lucky. Wale tātou Samoa National Bingo, le asa tai au. Lunga le TV 5 le itu la iwa. Mai le asa lua, asa tofi, ma le asa toa nai. Ia le nama e sakina tātou maa wasau nea los pepa masapeni o whamamawina tātou numera laki manuele mate. Tātou numera mua, numera 4, first number is number 4. Numero lona lua, numero iwa. Second meaning numbers is number 9. Male tātou numero lona tolu por numero muli foilea, ole numero tasi, and our third meaning numbers is number 1. So whafonga mai a tātou numero laki, numero 4, numero iwa, male numero tasi. Iot whai wina nā tātou se ili nei vāenga lea, so tātou tui whenoi fui tai au, nun tai masani no whanga masani, Ni tele fa wina ngalwenga le nei aso to fa so fo.